Цул тӀаьхьа: «ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان». Ийманаца тхол хьалха дӀабаханчу тхан вежаршна, я ийманаца тхол хьалхе йинчу тхан вежаршна гечдехьа аьлла. Кху тайпа доӀа дар АллахӀа вайна тӀе а дожийна долу гӀуллакх дара хӀара. Ткъа кхо вайна Ӏамош дерг я довзуьйтуш дерг хӀун ду аьлча, муьлхха диканехь хьуна хьалхе йинарг вуй, цуьнан тӀехь хьуна хьакъ хилар. Вуьшта аьлча, хьо цуьнан декхарийлахь ву аьлча, муха хир дара иштта цу кеппара? И хьакъ хьуна тӀехь долу. Хьуна тӀехь долу хьакъ ду иза цуьнан хьокъехь. И муьлхха дикачу хӀумангахь хьол хьалхе йинарг, цуьнан хьалха хьуна тӀехь долу хьакъ и дицдеш бусулба стаг ца хилар. Бусулба стаг и дицдеш ца хилар и Ӏамадо вайна кху аято. И шел хьалха дӀабахана болчу бусулба нахана гечдар доьхуш, шел цу ийманехь хьалхе йина болчу бусулба нахана гечдар доьхуш, царна цхьа дика кхечу агӀор хьаьжча, царна баркалле хуьлуш. Царна баркалле хилар муха маьӀна ду? Цара ийманаца и хьалхе шаьш йина йолу, цара йина ца хиллехь, хьо тӀаьхьавогӀуш волу хьох хӀун хир дара ца хаьа. Хьо таханлерчу ийманехь хьо хир вара-вацара ца хаьа. Дуккха а хӀума чу лоцу кхо. Дуккха а хӀуманна ойла йойту кху аято. Юкъахь лелаш долу хьоле хьаьжча, я адамийн вовшийн баркалле ца хилар хьаьжча, дуккха а хӀуманна ойла йойту кху аято. Баркалле ца хилар цу диканехь шел хьалхе йинчарна, я кхеташ ца хилар, цара и хьалхе йина ца хиллехь, тахана тӀевеана волу шегахь хӀун хьал хир дара, кхеташ ца хилар стаг. Масална аьлча, хийла хуьлу кегийрхой баркалле ца хилар стенна дуьйцур дара, мелхо а кураллаш етташ, лакхарчу дегаойланца, лакхара чу а хьоьжуш шен дега-нене. Ша суннатехь нисвелла хилар церан динах ца кхетар. Ша чӀогӀа дин девзаш хилар церан динца йоцу уьйр. Ша чӀогӀа нийса дерг дезаш хилар цара бакъдерг тӀе ца лацар. Цу кепара цу белхашка хьош верг, я цу кепара и гӀуллакхаш гуш верг куралли тӀера охьавосса везаш ву. Баркалле хилар бохучу ламанна тӀе хьалавала везаш ву иза. Баркалле хилар бохуш долу хӀума цуьнгахь хила а ца хилар, куралла бохуш долчу хӀуманна тӀера чу хьоьжуш и хилар маьӀна ду цу тайпа йолу дог-ойла стеган хилар. Хила тарло тахана хьуна алсам девзина, я цхьацца долу белхаш тӀехь цу динан белхаш ахь нийса лелош а, хьо нийсох волуш а, я суннатан уллехь волуш а хила тарло. Амма хьуна иштта ган дезаш дацара иза. Хьо баркалле хила везаш вара, хьо кхета везаш вара, и хьан да-нана бусулба ца хиллехь, цара хьо бусулба ца Ӏамийнехь, цара бусулбанал хьуна чу а ца йиллинехь, хьо тахана хир варий теша хьайн хьолехь аьлла. Цунах кхета везаш вара хьо. Муьлхха хӀуманехь цхьа юьхьиг еш верг вуй, цуьнан алсам мох хало хуьлу. Кхин дика аьлча, и алсамо тӀаьхьа а вуьсу. Хьо цул а алсам хьалха а валало. Делахь а хьуна баркалле хилла дицдала дезаш дац. ХӀунда аьлча цо и юьхьиг ца йинехьара, тахана хьо, масала, айхьа йинчу хьалхене кхаьчна хир вацара. ЧӀогӀа дуккха а ду цу хӀуманна масалаш. Цу хӀуманна баркалле хилла хаар, цу хӀуманна баркалле агӀор цу хӀумане хьош хилар, иза чӀогӀа коьрта ду. Я чӀогӀа вайна юкъара дайнарг ду иза, я чӀогӀа кегийрхой ца кхетарг ду иза. Амма Къуръано вайна Ӏамош долу гӀиллакх а ду иза. Вай далийначу масале вай хьовсича, цу дас-нанас шайгахь йолчу бусулбаналлица хьо бусулба ца кхиийнехь, и бусулбаналла хьуна чу а ца йиллинехь, и ламаз хьуна марза а ца динехь, я мархаца дерг, маьждигаца дерг, Къуръанаца дерг, къемат уьш дерриге а цара ца динехь а, бусулбаналла марздинера цара хьуна. Вукху агӀор хьовса вай. И хьан да-нана хиллехь, жӀар динехь, я жуьгтий динехь, я кхин муьлххачу динехь. Хир варий хьо тахана, и айхьа дуьйцуш долу суннатехь чӀагӀвелла, нисвелла, кхетам гена баьллачех хир варий хьо? Дукха геннара ду. Дукха геннахь ду хир вар бохуш дерг. Алалур дац иза. Дала къинхетам бина, нисвала йиш йолуш муьлхха хилар, иза-м кхеташ ду вайна. Делахь а, Дала къинхетам бинчул тӀаьхьа цу адамашна юкъахь хуьлу хьуна тӀехь хьакъ долуш нах. И нах бахьана долуш хьуна пайда баьлла. И нах бахьана долуш хьо динехь нисвелла. И нах бахьана долуш хьо Ӏилманах тасавелла. И нах бахьана долуш хьуна нийса дерг девзина. И нах бахьана долуш цу нийсонан марзо, чам хьуна кхетта. И нах бахьана долуш цу динехь хьо чӀагӀвелла, цу динехь ахь бӀаьргаш схьабиллина, иштта кхидӀа деха. Делан къинхетам бу дуьххьара, шеко яц, цунах доьзна ду уггар хьалха. Делахь цул тӀаьхьа цхьа бахьана хоьттина хьуна, тахана хьо кхаьчна волчу хьоле хьо кхача. Лаххара барам вай схьалаьцча а, тахана хьо бусулба хила хьуна хоьттина долу бахьана, хьан да-нана бусулба хилар ду-кх уггаре доккха долу бахьана. Вукху агӀор дерзадай хьажахь хьо, тахана дуьнен чохь мел керста нах бу. Церан хӀусамашкахь дуьнен чу бовла доьзалш хьо санна дуьнен чу бовлуш бу хьуна. Ма-дарра аьлча, хьо санна бусулба кхуллуш а бу хьуна уьш АллахӀа кхуллучу хенахь. Делахь, баккхий хилча, пхийттара бовла буьйлабелча, церах юха бусулба хуьлуш верг и мел ву? Маса процент? 1 процент а алалур яц. Дерриг дуьнен тӀера керста нахе вай хьовсича, церан хӀусамашкара бусулба дине богӀуш болу доьзалш 1 процент хир яц. Дика ду. ШолгӀа агӀо. Бусулбачаьрга вай хьовсича, цу бусулбачеран дуьнен чу бовлуш болу доьзалш, церах воккха а хуьлуш, пхийттара вала ваьлларг, бусулба дин дӀа а тесина, бусулба дин чуьра ара волуш верг, и мел ву? Иза иштта чӀогӀа кӀезиг процент. 1 процент а алалур яц. Цу керстанехан доьзалшкара бусулба дине богӀурш а оццул кӀезиг бу, цу бусулбанехан доьзалшкара керста дине боьрзуш а оццул кӀезиг бу. Шинна а агӀор бан бу, хӀокхахь бусулба дине богӀуш бу, вукхахьана дин чуьра арабовлуш бу. Амма мел чӀогӀа кӀезиг бу-кх. Дукха долу, схьагуш долу хьал хӀун ду? Керстанехан доьзалехь кхиънарг керста хуьлий дӀавоьду, бусулбанехан доьзалехь кхиънарг бусулба хуьлий вуьсу-кх. Къемат и мел чӀогӀа гӀийла валахь а шен динехь, Дела цхьаъ веш ву-кх иза. Мел чӀогӀа жоьжахати чу водахь а иза, маца ваьлла а цкъа хьалавер ву-кх иза цу чуьра. Мел боьха къинош деш боьха стаг и валахь а, цкъа маца гӀур ву-кх ялсамане. Волий ду-кх цуьнан хьал, и Дела цхьаъ ца вечул а. Волий ду-кх цуьнан хьал, даиманна а жоьжахатехь хир волчул а. Волий ду-кх цуьнан хьал, Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, харц вечул а. КхидӀа дерг мел гӀийла цуьнан далахь а, волий ду-кх цуьнан до керстачул а хьал. Ткъа хӀара вай дуьйцуш долу дукха долу хьал вай схьалаьцча, муьлха бахьанаца ду иза? Хьан да-нана бахьана долуш. Дала хьох къинхетам бинчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа хьуна хӀоьттина долу бахьана хьан да-нана. Уггар хьалхара, уггар доккха долу бахьана хьан да-нана. Цара хьуна цхьа а дин ца Ӏамийнехь, цара хьо цхьа а Къуръан Ӏамо, дин Ӏамо, хьо ца вахийтинехь, хьуна и марз ца динехь, динехь цхьана а хӀуманна тӀехь цара хьуна динца долчух гӀо ца динехь, хьуна къемат ламаз цара ца Ӏамийнехь, тӀаккха а хьо цу хьайн дений, нанний баркалле хила везаш. Муха, хӀунда? Хьо бусулба хилар бахьана, уггар хьалхара долу, коьрта долу, доккха долу бахьана и хьан да-нана дара. Мел хьан нана шен дохар лелош яцахь а, мел чӀогӀа хьан да ламазаца, динаца и вацахь а, тӀаккха а хьо бусулба хилар бахьана и шиъ дара. Цхьа дош аьлла а хьуна бусулба дин марз цаьршиммо ца динехь, тӀаккха а хьо бусулба хилар бахьана и шиъ дара. ТӀаккха ахьа муха дицдо оцу кепара долу цаьршингара хьайна даьлла долу дика? Кхин цхьа а дика цу дегара, ненера хьуна ца хилча а я ца гинехь а, массо а хӀуманна тӀехь и шиъ хьоьца мел вон хиллехь а, хьо бусулба хила бахьана и шиъ хӀоьттина хиларна, хьо хьайн дерриге дахарехь цу шинний баркалле хиларал доккха ниӀмат дара-кх иза. Хьайн дерриге дахарехь цу шинне баркалле волуш хьо чекхвала везаш пайда бара-кх цу шингара хьуна баьлларг. И цхьаъ бен, кхин цхьа а дика цу шингара хьуна дайна дацахь а. ХӀара цхьа масаллин вай лаьцна йолу агӀо яра, я далийна масал. Ткъа кхунах кхидӀа ахь айхьа е кӀорге, дуккха а хӀуманах кхетар ву хьо. Дуккха а хӀуманна доьзлур ду ахь кхидӀа бӀаьргаш схьа. Хьайл хьалхарчун тӀе нехаш хьакха дага ма деана. Хьайл хьалхарчун гӀалатлонаш леха дага ма деана. Хьайл хьалхарчун цхьа ког тасабаларш бӀаьрг ма кхеттина дагадогӀур ду хьуна. Я кхетар ву хьо хьайн хила езаш йолчу юкъаметтигах. Муьлхха балхехь ду иштта. Аца хьалхе йинчаьрга кхиамаш дика ца бало. Амма царал тӀаьхьарнаш кхаралла лакхарчу хьоле кхочу. Делахь а хуьлуш дерг. Уьш шаьш лакхарчу хьоле кхаьчча, кхарна дицло-кх. До хьалхарнаш бахьана долуш кхаьчна буй шаьш кху кхаьчна болчу хьоле. Цунна баркалле ца хуьлу-кх. Цу хӀуманна хьакъ девзаш ца хуьлу-кх. И ду чӀогӀа нийса доцург. И ду Къуръано вайна Ӏамош долу гӀиллакх цу тайпа дерг хила дезаш ца хилар. И шел хьалхарчеран шена тӀехь долу хьакъ и лардан дезаш хилар. ХӀунда деш ду вай, вайна гина боцуш болу, я вайца цхьа а юкъаметтиг хилла йоцуш болу, вайл хьалхарчеран, я вайл хьалхе йинчарна доӀанаш вай хӀунда деш ду? Хьо кхеташ вац, хӀунда деш ду? Я хьуна моьттур ду, хӀара вай дуьйцург ца девзачунна, деккъа до кхечу хьадисехь, дийцина долу бусулба стагана ахь доӀа дича, хьуна цунах дика хуьлу, тӀаккха сайн диканаш дохуш ву со. Амма Ӏалашо кхин а лакхара ю. Хьо диканашах вузар вац, Ӏалашо кхин а лакхара ю. Цу хьол хьалхе йинчеран хьуна тӀехь долу хьайн хьакъ ду ахь кхочушдеш дерг. Цара и хьалхе йина ца хиллехь, тахана хьо кху хьоле кхаьчна хир вацарий кхеташ. Я кхета везаш хьо кхеташ вацахь а. Дуккха хӀуманах цхьа маӀарш тийсар юхадолу кху балхах хьо кхетча. Нехан гӀалатлонашах хьо воккхаван везаш ца хилар. Нехан гӀалатлонаш тӀаьхьаваьлла лела везаш хьо ца хилар. Нехан гӀалатлонаш хьан самукъан меттиг ца хилар. Ӏамадо хьуна кху балхо тӀаккха, кхунах хьо кхетча. ХӀунда аьлча и гӀалатлонаш еш, цара и некъ биллина ца хиллехь, тахана хьоьга цу хьокъехь нийса дерг алалур дацара. Я цу хьокъехь нийса некъ хьуна кара а бийр бацара дӀаваха, дӀо хьалхарчо гӀалатло еш, и некъ биллина ца хиллехь. Цхьа некъ буьллуш дӀавахча, цуьнан тӀаьхьа ваха атта ду, цо тӀаьхьа дитинарг нисдеш. Цо тӀаьхьа дитинарг нисдеш дӀаваха и атта ду, амма оцу хьалхара дӀавоьдучун цуьнан хала ду. ТӀаккха хила веза хьо оцу хьалхара дӀавоьдучун баркалле. Цхьа кӀеззиг куьг тухуш, тӀаьхьа вахчахьана волуш хьо хилар. Я кӀеззиг куьг тухуш дӀавахчахьана, хьайна оццул некъ аттачи баьлла хилар бахьана и хьалхарниг къахьоьгуш, цо иштта и некъ боккхуш дӀавахарний, и дӀавахар, иштта и дӀавахар, и дуй бахьана хьайна хӀара хӀоккхул аттачи далар. Цуьнах баркалле хила веза хьо, я веза хьо цо хӀоккхахь хӀара нийса ца дина, догахь кол йитина, догахь тӀулг битина бохуш, реза воцуш, массо а хӀуманна Ӏиттарш еш хила веза хьо. Тахана долуш долу хьал дукхахьолахь иштта ду. И лазаме далахь а долуш дерг ду иза иштта. Оцу шел хьалхарчо шена хӀара некъ мел аттачи баьккхина, оцу шел хьалхарчо шена мел дукха гӀо дина кху хӀуманехь, кху некъахь, кхета а ца кхеташ, я цу агӀор хьажа а ца хьожуш, ма-дарра аьлча, иштта хьажа а ца хууш, иштта хьажа везарий а ца девзаш, Ӏиттарш еш, емал деш, гӀалатлонаш лехьош, гӀалатлонаш караеш, ва доцучун хӀара гӀалатлонаш лехьош хилча, хӀара гуттар а чӀогӀа хила везаш. Шена тарлуш ша иштта чӀогӀа хилар дац. И гӀалатлонаш юьтуш, и хьалхара дӀа ца ваханехь, хьо тахана хьо некъан улле ван велла а хир вацара. Цо и некъ баьккхина, и боккхучу хенахь массо а хӀума нисдеш дӀа ца вахало. И тӀаьхьа диснарг, аса тӀаьхьа вогӀучо дӀалуьстур дара иза-м олий, дӀавоьдуш ву и шен новкъа. Хьуна и некъ аттачи боккхуш. ТӀаккха хьайна цу новкъахь карийна йолу коллий, новкъахь бисина болу тӀуггий, цхьанхьа кхочушдаза дисина долу оррий, уьш емал деш ма лелахь хьо. Кхетахь мелхо а, цо мел чӀогӀа коьллаш, тӀулгаш цу новкъахь дитинехь а, хьайна цо мел аттачи даьккхина. ХӀара гӀуллакх хьайна мел цо аттачи даьккхина, цунах кхетахь. Цхьа дуккха къух даьлла аре хилча, цу аренехула хьалхаваьлла дӀавоьдучо, мухха даккха а и къух цхьана агӀор дӀа а хьокхуш, я охьа а тухуш, хьаша а хьошуш, цу тӀехула дӀавоьдуш ву иза. Алссам къахьегар цуьнан тӀехь ду. Ткъа хӀинца тӀаьхьа вогӀуш волу хьуна, цо цхьана охьатоьхна йолу кол юханехьа хьаласатта а мега цо охьасаттийнарг. ТӀаккха хӀара хьаласеттина хӀунда йитина ахь бохуш, цуьнан коча ма яхьа. Мелхо хьажа, цу цхьана коллан гонахьа кхин маса кол ю цо охьатоьхна. Оцу цхьана коллан гонахьа кхин иттех, ткъех кол охьатоьхна цо, уьш ерриге охьайийшина лаьтташ ю. Царна юкъара хӀара цхьаъ юханехьа хьалагӀаьттина, хьаланисъелла хӀара. ХӀинца хӀокхунах тийсалуш хьо цуьнан некъ емал бан ма гӀертахь, я цо динарг тӀе нехаш хьакха дӀадаккха ма гӀертахь? Мелхо хӀара кол хӀокхахь хила еш яцара, хӀара ца хууш йисина цуьнан. Тидам ца хилла хир бу цуьнан. Я хӀара йисине ца хиъна хир ду цуьнан. Болх дукха ма бара цуьнан тӀехь. Цо дукха ма бина хӀара болх. Кхуьнан гонахьа кхин 10 охьа ма тоьхна кхо. Юкъара хӀара цхьаъ ша хадийна ца хилли ца гина хир ду цуьнан. Я и дехьаваьллачул тӀаьхьа бен юха денъелла хир яц хӀара кол. Алий кхетахь цу гӀуллакхах. ХӀара генахула масал ду вай далош дерг. Ткъа юха хӀокху вай дуьйцучух кхеччунна кхидӀа дуккха хӀуманна тӀехь веллур ду баркалле агӀор бӀаьргаш дӀа. Да-нанаца масал вай далийча, цунах тӀех довлале кхиъ вайн юкъахь лелаш хиларна хьахо лаьа вайна кху юкъадогӀуш долчу масалица. Баккхийчеран я хьалха вай дайший масал кху юкъа хьакхо. Мел халонаш, мел баланаш гина вай дайшна шийла Сибрех, цул хьалха а, цул тӀаьхьа а, и дерриге баланаш, уьш бусулба хилар бен кхин цхьа а бехке боцуш. Бусулба динах уьш дӀахаьддехь, царна тӀехь хир доцуш долу баланаш мел дукха дайна царна. Амма оцу халонашца, оцу баланашца шайн динах ца бухуш, и дин бух, и бух ларбеш схьабаьхкина уьш. Ткъа муха хир дара хьал уьш шайн динах боьхнехь? Тахана и деза къамел деш волу хьо-м хир вацара бусулба дин цӀарца къамел деш, уьш бахьана ца хӀоьттинехь. Хьуна церах байна а бац нах. Хьан цаьрца цхьаъ марзо а ца хилла. Амма тахана хьо бусулба хилар бахьана-м хилла уьш. Хьуна гина а боцуш болу и хьан дай, и Сибрехахь, цул хьалха, цул тӀаьхьа халонаш лайна болу масала. Хьуна гина а боцуш, я хьуна церан цӀераш ца евзаш, я уьш хьахбелча а, церан халонаш карлаевлча а, хьан кхин башха догара дог ца лозуш болу нах буй? Уьш доккха бахьана-м хӀоьттина тахана хьо бусулба хила. Уьш шайн динехь боьхнехьара, шайн динах уьш боьхнехьара, и шайна тӀехӀитталуш йолчу халонаш бахьанехь уьш ла ца елла, уьш кӀордайина, кӀадбелла, уьш шайн динах боьхнехьара, тахана Дела цхьаъ веш лелаш хьо-м хир вацара, ахь мел деза къамел дахь а. Хьуна хьо мел чӀогӀа лакхара хетахь а, хьуна мел чӀогӀа уьш галбевлла, дин ца девзаш, бидӀатан охӀлу хьуна уьш гахь а, тахана суннатан охӀлу тен вуьйцу ахь, исламан охӀлу а-м хир вацара хьо. ТӀаккха муха дицдо ахь царна баркалле хилар? Муха хуьлу хьо тӀаккха уьш емал беш? Уьш иштта-вуьшта бидӀат лелош хиллай, царна нийса дин девзаш ца хиллай, церан Ӏакъидат я кхидерг ца хаарий, иштта кхидӀа. Цара и некъ ца баьккхинехь, тахана хьо кхаьчча йолчу аттоне хьо кхаьчна хир ма вацара. Цара и ислам дин бух шайгахь лар ца бинехь, тахана хьоьга и кхаьчна хир ма бацара. Шайна девзаш дерг лардина цара, динан къоргенаш кхин ца хиллехь, Ӏилманца я кхин йолу агӀонаш. И шайна девзаш дерг да ца дайта гӀерташ, шайна юкъахь, шайн цхьацца кхетамашца я хьалхабевллачара цхьацца хӀума юкъадуьллуш, и Дела хьахавар кеп, масала, вайн юкъахь тахана лелаш долу вирдаца дерг, зикарца дерг, цу тайпа йолу агӀонаш. И динан я цу агӀор йолу марзо хада ца хадийта, я цу динах болу муш шайн керара ца балийта. Иштта цхьа шайна девзачун царна къайлах-къуллах шайлахь, кхеталохь вовшахкхетта, Дела хьахавар. И динан муш шайн карахь бисийта бахьанаш лелийна цара. Хир ду цу юкъахь дуккха нийса доцург, шайгара юкъадаьккхинарг, суннатехь доцург, Ӏилма ца хилча хуьлуш дерриг ду иза. Уьш хӀинца нийса ду алий, хьоьга мукӀарло де бохург дац иза. Нийса доцург, суннатехь доцург нийса дац, суннатехь дац иза. Амма тӀаккха а цу хӀумане хьо ма хьажа, догӀу цхьа мостагӀаллин бӀаьргаца. Мелхо а хьо хьажа къинхетаман ойланца. Къинхетамца хьажа цу гӀуллакхе, хьо тахана бусулба хилар бахьана хӀоьттинарш уьш бу. Ткъа шайгара и бусулбаналла дӀа ца ялийта, шайл тӀаьхьарчарна и дӀакховдо, кхин шайгахь дуьсуш хӀума ца хиларна, цхьацца шайгара шайн кхетамехь, Ӏилма ца хилча, кхетам бен кхин хӀун лелор ду цара? Оцу шайн кхетамехь, и Ӏилма ца хилар аьлча, и Ӏилма хила уьш битина а ца хилча, И Ӏилма дешча царна юкъара аьхьенна хилча, хьерачу гӀулла бохуш. ТӀаккха шайн кхетамехь дерг бен ца дуьсу-кх царна. И шайн кхетамехь дерг. Ас шайн кхетамехь долчун царна цхьаъ юкъадаьккхина, мухха а и ислам дин шайн карара ца далийта хьуна и дӀакхачо гӀиртина-кх уьш. Хьо кху кепара хьолах кхетча, тӀаккха гуттар а кхечу кепара гу хьуна и юкъахь лелаш дерг вайна. Вайна юкъахь лелаш долу суннатехь доцург аьлча, масала, бидӀат аьлча, цу дерригенга хьажало хьо къинхетамийн бӀаьргаца. Къинхетамийн бӀаьргаца хьо цу гӀуллакхе хьаьжча, тӀаккха дийца ло хьоьга иза дог лозуш. Ахь дог лозуш дуьйцуш дерг, цо тӀе ца лецира ала, хьайн бахьана даккха, цул тӀаьхьа дахь такфир дан, я алахь галваьлла иза ала дуьйцуш дерг йоккха башхалла хуьлу. Ахь къинхетамийн бӀаьргаца хьаьжжина дуьйцуш дерг даггара и кхета лууш, массо а агӀор цуьнца бийца мотт карош, собаре цуьнца чекхволуш. Иштта хуьлу хьан къинхетамийн бӀаьргаца хьаьжжича хуьлуш йолу юкъаметтиг я дийцар. Амма мостагӀаллин бӀаьргаца хьо хьаьжжича, хӀокху вай дуьйцучух дерригенах кхеташ воцуш, бидӀат ма дай и мухха далахь, ду дера бидӀат, мухха хилча бидӀат. Далахь а, хӀара вай юьйцуш йолу къорге юй, я хӀара вай дуьйцуш долу цу тӀехьа хьо хьажа везаш дерг дуй, цуьнга хьожуш я девзаш, гуш хьуна и ца хилча, тӀаккха Делан динаца эмгаралла ма ю сан, ва хьан йолу эмгаралла йоцуш бац нах а, я хьуна деза суннат ца дезаш бац нах а. Мелхо а хьуна и суннат, и дин дӀасакхачо гӀерташ нахера даьлла долчу гӀалатлонах хӀокху кепара гамлой ма хьажахь хьо. Цулли кхетабар, нисбаларх дог лозуш, къинхетамаллин бӀаьргаца хьажахь хьо. Иштта кхидӀа дех. ХӀокху вай дуьйцучух кхетча, юха тӀаккха вай ма-аллара, дуккха хӀуманна бӀаьргаш дӀаделла хьан. Дуккха хӀуманна къинтӀера а валало хьо. Дуккха хӀумане къинхетаме агӀора а хьажало хьо. Дуккха хӀуманна тӀехь шогалла а дӀайолу хьан. Дуккха хӀуманна тӀехь нехан гӀалатлонашах маӀарш тийсар а дӀадолу хьан. Иштта кхидӀа дех ду кху тайпа дерг. Цу тайпа хӀокху вай дуьйцуш долчу кху аятан гӀиллакхаца догӀуш доцуш долу некъаш ду хӀорш. Ас хьайл хьалхарчун баркалле хилар. Муьлххачу диканехь хьайл хьалхе йинчун хьо баркалле хуьлуш хилча, хьо цуьнан гӀалатлонаш тӀехь ваьлла лела везаш вац. Амма и бохург цуьнан гӀалатлонаш хьоьга Ӏилманехь уьш нийса ду бохуш дӀатаръе бохург а дац. Делахь цуьнан шен некъ бу. Нах емал беш, церах нах къахкош, я кӀел когаш туьйсуш йогӀуш ца хуьлу гӀалатлонаш билггал. Я и церан цӀераш йохуш, уьш Ӏора бохуш йогӀуш ца хуьлу. И гӀалатло хьенан ю цхьаьна дийцар Ӏелимнеха хьехадар гуттар а чӀогӀа, цхьа къаьсттина шен цхьа питана гена даьлла. ХӀинца кхо дийцча а цигахь цхьа а керла хила хийцам боцуш, массарна а гӀардаьлла девзаш, и хилча а бен, Ӏелимнаха и хьеха а ца до. Декъа гӀалатло билггал йоккху. Цу Ӏилманехь, цу Ӏилманах нехан чам ца боккху. Тохара вай ма-дийццара, и вай дийцинчул тӀаьхьа юха а нисло-кх суна цхьа кхин воккха верг а цхьаьна. Ванах шена-м ца хаьа. Ас декъа ламаз-марха лелош кху дуьнен чуьра дӀа ца гӀохь, кхин ша мича ладогӀа деза, хьаьм хӀун дуьйцу, мичахь ю и бакъо, харцо, хьере вина ша-м. Оцу хьоле нах стен кхачош бу? ХӀокху кепара Къуръан гӀиллакхах боьхна, хӀара белхаш кегочара кхачош бу-кх.